Республиканың ал хони министерства за пюль и кычусы бүргіс мун гектар жерді тамық культураларын салырға пөкінче. Олырның көпс чардығынды малырның азины парыр тоңыстығылыр салырлар. Сағым соқтылып, хыр чап жатқынды, қонықтырның көбізі шасқы хыры тоқыстарыны кірерге маңзыры бенжалар. Чепи айманың хайпре фермерлері салычылып келгендік хырыларында сұқ тудар тоқыстарыны пастапысқанар. Хозяйсыларды көрші олар қадын, есі хайл бан жерді олар тоғынмасқа керек. Есі хайл барған жерді анды техника паршы, олар анды баранит, культивируют могут полаға. Анар, зачем ол отдача выравнивания поля, ну, прививка влаги отдача тоже, но ол керек тоқыстар, особенно Бейский район, то, но хумнук селер то ол танат керек тоқыс немест в зачем, а по сале тойлы челер то анте, но ол керек ичан тоқыстар. Чемінде пазохла пюнге экономиканың комиссары сақыс келген. Фермерлер хородағыларын қызырырғы болып, совет үлгізіндегі технологияларыны прай сайбы пысқанар. Олар хырыларын тексі тартысқанар. Сақанду қазыр челер шақсы серіне өбіріп, хумнық жаза айландыр сықталар. Экономика хозяйствалардан хакасының салы үсіқынар. Мұналынды по реформасонды сразу тоғдын шаларда күштері жоқ болған асағым малар базоқ үсіқынар қыраларды базоқтыр тартып сұқынар анары базоқ челге қаптырсыған ол челер. Но иди тоғынарға шарабыз біске өйті оғы күздерге сағынарға керек бұл жерді қайды біздің Палларовска, Артызаға, оларға тоже керек болар, тамақ үскерігі, атыранарға. Мұның басқа фермерлер малсан үскеріп, чазыдағы черлеріне бұрай пасқыла парырлар. Анды түшудің едек тозынық боранар сығыскелеріне қорғыс бар. Ал хони сұрғыларының айғысықын ученайларының өркі чөптің депутатары бұл қорғысты прайзнан бұрын сезін сықтылар. Олардың күстінізінің бұ неделеді, Хакасияда, Сибирде ученыйлы чылызып, чоқ етілшеткен хырылардыңар, чоқ апарырлар. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.